Ini sambil nunggu ikannya matang. Hai guys, aku habis jalan-jalan dari sungai yang sebelah sana. Terus aku dapat ikan nih guys, tapi ikannya sudah mati. Mungkin apa karena panas ya, lalu panas lalu terik di sini, jadi ikannya semua pada mati atau pingsan. Tapi masih bisa kok dikonsumsi. Ya guys, karena aku lagi di rumah tuh lagi suntuk banget, jadi aku pingin menyendiri, pingin camping di tempat yang indah banget nih guys. Terus aku menemukan ini nih, sungai alirannya kecil tapi bening banget nih guys airnya. Ya Allah, Masya Allah, ini sangat bening banget airnya nih guys. Ini airnya tuh sangat bening banget, jernih banget, sampai aku tergoda di sini nih. Tapi aku sudah bikin tempat untuk istirahat, bikin tenda tuh di sana tuh guys, karena di sana tuh tempatnya sangat indah banget. Oke, aku mau istirahat di sana karena aku udah bikin tenda di sana, karena pemandangannya begitu indah banget nih guys. Oke, let's go. Tuh guys, banyak ikan-ikan kecilnya ternyata. Ini guys yang sangat nyaman dan pemandangan tuh indah banget tuh guys, indah banget. Oke, nah ini aku mau bikin perapian buat masak, buat bakar ikannya. Tapi ya guys, perapian buat masak. Oke, aku selalu bawa korek ini. Nih, aku mau persiapan untuk bakar ikan ya. Ini aku pakai tusukannya bikin dari gelagah ya, supaya nggak gosong dan mudah terbakar. Ikan yang tadi aku dapat di sungai sebelah, karena mungkin apa karena kepanasan apa gimana, jadi ikannya tuh pada pingsan apa gimana. Tapi ini masih layak konsumsi ya, ini masih segar banget ikannya.
Ini sambil nunggu ikannya matang, aku mau bersantai karena terlalu panas ya guys. Jadi gimana, terik banget nih di sini guys. Ini sambil nunggu ikannya matang, aku santai dulu, relax dulu ya. Soalnya nunggu matangnya lama. Di sini tuh bener-bener terik, bener-bener panas banget nih guys. Tapi untungnya di sini deket-deket sungai. Jadi kalau panas bisa ngadem, bisa nyemplung ke sungai. Enak banget nih guys. Terus di sini pemandangannya pun sangat indah banget pokoknya. Ini asapnya. Pokoknya mantap deh. Camping di sini pokoknya seru. Camping di sini pokoknya seru, oke? Banget. Ini udah matang ya guys ya. Mau aku coba ikannya, oke? Enak kosong. Rasanya tuh masih ada manis-manisnya loh guys, enak banget. Ini bener-bener ikannya tuh masih berasa manisnya, pokoknya enak banget nih guys ikannya. Ini enak banget nih guys ikannya. Ini udah gini, sudah hujan, aku mau istirahat dulu ya. Dadah.